إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وزوجه وذريته وقرابته الشيخ عبد القادر الجيلاني والشيخ محمد ثمن وإلى أولياء الله تعالى من مشارقنا ومغاربنا ومن شيخنا أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويعيد علينا من بركاتهم وأنوارهم وسرارهم ونفحاتهم وأمداديتهم على هذه النية السلف الصالح لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Yang sama-sama kita hormati bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat majelis Radio Sehati yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Marilah kita bersama-sama memanjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana pada pagi hari ini Allah memberikan taufik hidayah, inayah, sehingga kita bisa berkumpul dan mendengari wajangan-wajangan agama. Salawat dan salam marilah kita haturkan keharibaan junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dan juga kepada sahabat, kerabat, pengikut jejak langkah Nabi ila yaumil qiyamah. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat majelis Radio Sehati yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Al-Faslu Tsani fi Adabi Zikri. Bermula pasal yang kedua pada menyatakan adab zikir, di halaman 369. Kalau ada anak menjaga kitab Hidayatus Salikin. Bermula pasal yang kedua pada menyatakan adab zikir, adab orang yang berzikir. Karena zikir itu ada kalanya zikir hasanat. Itu namanya zikir itu ada zikir hasanat. Dan ada kalanya zikir itu zikir darajat namanya. Maka zikir hasanat itu menghasilkan akan pahala, tiada berkehendak kepada segala adab zikir yang lagi akan datang ini. Ini adab zikir ada juga. Cuma yang dimaksud dengan zikir hasanat itu kada perlu pakai adab. Jadi zikir hasanat itu bisa menghasilkan pahala, maka tiada berkehendak kepada segala adab zikir. Jadi maksudnya ketika ini mengatakan zikir itu disebut dengan zikir hasanat, lalu ini mengambil pahalanya aja. Yang didapatnya pahala, cuman ini ketika mengatakan zikir hasanat tadi itu kada pakai adab. Ini zikirnya ada nambah adab, cara membacanya. Kayak kita aja lah, ada nambah adab. Menurang kada ada misalnya berjongkok-jongkok kada ada orangnya. Nah, itu lopot ngaranya. Maksudnya ada orang bertunduk ke jalan, nah modelnya tuh, itu seperti contohnya itu. Jadi kalau zikir hasanat ini itu menghasilkan akan pahala, tiada berkehendak kepada segala adab zikir yang lagi akan datang ini. Artinya zikir
adab zikir ada juga. Ada yang ini tadi tentang adab zikir yang lain. Nah, jadi adab zikir belum kita baca. Nah, di sini tentang adab zikir, cuman yang dimaksud dengan zikir hasanat itunya kada berkehendak kepada segala adab zikir yang lagi akan datang ini. Dan zikir darajat itu berkehendak kepadanya, artinya kepada adab. Jadi kalau yang dimaksud dengan zikir derajat itu berkehendaknya kepada adab-adab zikir. Jadi kalau orang mengatakan itu bahwa zikir hasanat, makanya kada termasuk adab-adab ini. Artinya biar inya kada melaksanakan adab ini, tetap inya dapat pahala. Adapun zikir derajat, nah ini nang pakai adab. Ada tata cara orang berzikir. Bermula adab zikir itu 20 perkara. Banyak benar. 20 macam. Jadi tentang adab-adab zikir. Jadi yang dimaksud dengan zikir di sini adalah zikir darajat. Adapun zikir hasanat tadi ada termasuk adab di sini. Tinggal menghasilkan pahala aja. Nah, zikir itu adabnya ada 20 perkara. 5 perkara dahulu daripada zikir. Sebelum kita berzikir 5 macam. 12 perkara pada ketika zikir. 3 perkara kemudian daripada zikir. Jadi sebelum kita berzikir itu 5 macam adabnya. Ketika kita berzikir 12 perkaranya. 5 lawan 12 sudah berapa? 17. Nah, pada ketika zikir tadi 12. 3 perkara kemudian daripada tuntung berzikir. Nah, jadi selesai. Jadi ketika kita berzikir, sebelum kita berzikir 5 macam. Waktu kita berzikir 12. 3 perkara kemudian daripada zikirnya. Imbah selesai zikirnya itu. Nah, lalu adapun adab yang dahulu daripada zikir itu adabnya kan tadi 5 nih. Jadi sebelum kita melaksanakan zikir kepada Allah, mengingat Allah itu 5 macam. Sebelumnya nang kita gawe 5 macam. Pertama tobat. Kita nih nak berzikir. Maka bila orang berzikir ini fazkuruni azkurukum, ya Tuhan. Itu Tuhan. Bila ikam ingat aku ingat. Nah, bila kita nih hendak mengingat Allah, maka kita tadi zikir bersiap-siap. Sebelum kita melaksanakan zikir kepada Allah, terlebih dahulu kita tobat kepada Allah. Tobat daripada segala maksiat. Tobat segala daripada yang sia-sia. Nah, jadi bila ada gawian yang bahari-bahari kita maksiat kepada Allah dan nang gawian bahari itu yang sia-sia, ada tapi manfaat nang digawi. Nah, maka disitulah kita mengingat bahwa kita itu dahulu melaksanakan ini maksiat dan melaksanakan yang sia-sia, maka memohon kepada Allah agar diterima tobat kita. Nah, jadi begitu kita tobat, makanya kita ini disuruh benar. Tubu ilallahi taubatan nasuha. Nah, jadi disuruh kita ini tobat. Tobat kepada Allah akan taubat nasuha.
Jangan nasihat. Aman nasihat itu bila lapar makan pulang. Ya lah, artinya apa? Bilanya menggawi pulang maksiat. Saya nak menggawi pulang, betul-betul gawi pulang. Itu tobat nasihatnya. Nasi, nasi itu kan bila lapar makan, ya tak? Nah, ada nasuha ini bujur-bujur tobatnya kepada Allah. Kada membuliki. Ya, maka orang bertobat itu disayangi oleh Allah. Nah, jadi Allah Subhanahu wa taala sayang kepada orang yang bertobat kepada Allah. Jadi orang yang bertobat kepada Allah, jadi Allah sayang lawan orang yang bertobat. Nah, jadi orang yang tobat kita disuruh sebeluman kita berzikir. Nah, jadi nang bahari-bahari itu kita diingat benar. Nah, bahkan kita disuruh pulang memintakan ampun kepada orang-orang yang mukmin, orang-orang yang Islam, disuruh kita. Maka pahalanya gendal. Kita nih mengucap astaghfirullahalazim li wali walidayya walil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat, misalnya Allahumma ighfir li dhunubi wa li walidayya wa lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat. Itu mendoakan kita deh. Maka pahalanya sama orang yang ada di dalam dunia mulai zaman dulu Nabi Adam sampai hari kiamat. Berapa pahalanya? Oh, hitung seorang. Sahabat bilangan orang bari mulai Nabi Adam, sabilangan itulah pahala orang yang membaca sekali. Oh, genal bener lah. Genal benar pahalanya. Cuman tadi yang dibuat apa? Lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat. Minta ampun akan. Ampuni. Nah, jadi kita disuruh supaya banyak pahala kita. Oh, kalau kehitungan berapa miliar orangnya, ya kan? Nah, seduniaan mulai Nabi Adam sampai hari kiamat. Sabilangan itu pahala kebaikan. Han berapa? Sekali aja mau ucap. Ya, nang jurang pahala teh, ada nang pahala 1 juta, ada nang pahala 1000. Nah, ya ke pasar, pembacaan, pahala genal 1000 pahala. Nah, jadi pahala ini masing-masing juga. Ada nang halus, ada nang genal. Yalah, sama ya bersedekah. Sedekah itu ada nang genal, nang halus juga. Nah, kalau nang kita umum, nang 10 aja entah. Tapi kalau bersedekah kan kalau perguruan bersedekah lawan kawitan, nah larang nanti pahalanya bertinggi. Jangan bahasa orang persinannya tinggi. Nah itu pahala kawitan, ya lah, genal pahalanya. Nah ini kan begegenalan aja pahala. Karena kita situ bisa kekurangan, nah, macam-macam kita. Dosa kita ini apa? Nah, jadi istighfar dulu. Jadi tobat dulu. Tobat daripada segala maksiat dan daripada segala yang sia-sia yang tiada memberi faedah kepada akhirat. Nah, itu disuruh. Jadi kita ini bila nak beristilah zikir derajat tadi, maka dengan adab. Adabnya tadi diantara yang sebelum kita melaksanakan zikir, maka kita berdahulu tobat kepada Allah, istighfar kepada Allah. Maka kita disuruh setiap hari istighfar kepada Allah sekurang-kurangnya 70. Satu riwayat 100. Jadi kita mengambil yang 100. Jadi setiap imbahasar astagfirullahalazim, astagfirullah, atau anda baca astagfirullah. Nah itu atau nang panjang terserah aja. Nah kita mau ucapkan apa? Sedikit benar lah. Nah, jadi orang yang mengucap istighfar tadi
orang tersebut bila banyak membaca istighfarnya dijamin oleh Allah rezekinya. Dijamin. Orang yang senantiasa melazimi istighfar dijamin oleh Allah. Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Allah beri rezeki yang kada dikira-kira, yang kada disangka-sangka dapat rezeki. Nah, jadi rezeki itu bukan hanya duit saja. Ini kadang orang berpikiran aja, aku lah minta rezeki yang banyak ya. Alah, tapi rezeki itu ada yang berupa kesehatan. Rezeki juga diberi Allah. Yalah, coba membayar garing. Kada duit lah, duit dah. Nah, jadi kita sehat tuh rezeki yang diberi Allah, syukur kepada Allah. Yalah, jangan garing. Masuk rumah sakit. Yalah, dari 2-3 bulan berapa miliar habis. Yalah, ada mau 100-200. Yalah, nah itu ngarannya rezeki juga diberi Allah. Makanya kita ini syukur kepada Allah. Mensyukuri nikmat kepada Allah tadi. Ya nang berzikir kita kepada Allah, mengingat Allah itu supaya luar biasa ingatnya. Karena Allah bila kita mengingat Allah, Allah ingat juga. Iya nang orang itu begawilan aja lagi. Sagawilan karena apa? Ingat. Jadi kalau orang ingat itu menggawil benar lagi. Nah, sadang. Ya Allah, nah itu ngaran menggawil deh. Begawilan. Hanya orang aulia kan begawil banyak parah. Nah, jadi kita taubat ini jangan sampai kita merasa ada berdosa. Jadi kita ini semuanyaan berdosa kepada Allah, banyak dosa kepada manusia. Jadi kita bertobat kepada Allah. Dan jadi kita disuruh benar, suruh berdoa. Lawan ibu bapak doakan. Kadang lawan ibu bapak kadang mendoakan juga. Nah, padahal diucapkan apa? 10 kali aja bersembahyang. 10 kali atau 5 kali. Nah, ini pangulir juga lah, bersedekah pangulir juga. Nah, ini mau sedekah apa? Bermodel liur. Allahumma ighfir li dzunubi wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Allahumma ighfir li dzunubi wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Itu diamalkan. Jangan sampai ketinggalan. Karena ibu bapak kita melahirkan. Jadi kita itu setelah masuk diantaranya orang berbakti kepada ibu bapak. Nah, jadi modal liur, yaitu pangulir juga. Sudah gitu benar ya. Anu guru aja ada ingat datang di mana dasar pangulir. Padahal abang lu cuma Allah mau berlita. Cuman pian sambil dirasapi, sambil diingat kawitan menggaduh, sambil diingat sidin waktu seorang anak macam-macam. Seorang macam-macam mak wet, mak pantol, mak is. Oh ini apa? Seorang berduit kawitan uyuh. Masih Tuhan ini naik pulang harus duit tak? Belum lagi kawitan kada pernah. Iya anak ini. Oh duit itu kisahnya benar. Padahal sidin saling sayangan. Sayangnya apa? Jangan terlalu makan istaros. Nah itu benar ya. Kawinyakan nggak anak-anak nggak ada paham benernya. Nah dikira kawitan kada senang lah, benar senang benar sidin. Cuman nang dikirakan sidin ini kalau pindah jering nih toh, pindah sakit pulang, sakit sidin pulang juga mau bete. Nah itulah. Jadi kawitan itu luar biasa. Jasa nang orang tua itu kada sama. Ya lah. Anaknya nih nang membeles kada sama juga. Ya lah. Seandainya anaknya ini nih mengangkat mulai rumah sampai ke Makkah, sampai di bawah haji, tawaf, sa'i,
samunyaan nang inya bawa diangkutnya ada bandingannya lawan kawitan lagi masih kurang. Nah, kayak apa kita nih mulai benua nih nah dianggung kawitan tadi dibawa ke Makkah, dibawa ke Madinah, dibawa tawaf, dibawa sa'i, dibawa naik haji, bulik pulang kada sama lagi. Misalnya nih mengganti cara bahasa orang mengganti lawan kawitan gak ada sama daripada kemuliaan ibu bapak tadi. Nah, makanya abaukum salas ujar Nabi, bapak-bapak kamu itu tiga. Abu kaman waladaka, bapak nang maranakakan ya nang abah mama. Yang kedua abu kaman allamaka, bapak nang melajari ya nang guru. Yang ketiga abu kaman tazawwajta ibnatahu, ya nang mintuha. Nah, jadi tiga bapak-bapak kita ini. Nah itu mengatulahan nih. Lakaslah bahasa orang tuh katulahan. Nah, jadi bapak nang maulah kita dulu lagi bini siden. Kemudian bapak nang melajari kita guru, mulai guru mana SD, guru Iqra, guru Tika. Itu semuanya guru tuh. Nah itu katulahan itu. Lakas mengatulahan. Yang ketiga abuka man tazawwajta ibnatahu. Nah, engkau ambil istrinya ya mintuha. Nah tiga-tiganya ini bisa mengatulahani gua. Tapi yang paling hebat di antara bertiga ini siapa? Abuka man allamaka, bapak nang tukang lajari. Kada kawitan lah. Ya lah, artinya kalau lipalnya nih, lipal pertama itu guru. Nah, lipal keduanya ya tadi apa? Mama abah ya, cak ibarat besusun deh. Nah, ibarat susunannya. Nah, hanyar mintuha ibarat susunannya tuh. Ai kenapa guru aja? Jadi abu kaman allamaka, bapak nang tukang lajari nang tinggi bener nih derajatnya nih. Nah, ini di derajat di pintangan bapak lah. Nah, derajat pintangan bapaknya. Nah, tapi kalau antara anak lawan kawitan nyata tinggi mama abahnya. Ya. Nah, itu ini antara guru ulang. Nah, jadi hebat guru. Nah, kenapa? Karena abah mama ini maulah haji sidin. Nah, maulah nang beliuran tuh siapa? Abah siapa? Abah mama kah? Guru. Nah, guru ini macam-macam nang lihat sidin. Ada nang mool, ada nang bebaya mool, ada nang mool benar, ada nang mool benar ya nah itu tuh. Kan hilang anu benar tuh. Artinya apa? Sabar sidin. Sabar. Oh, jangan ibarat nano malah. Mungkin ya kita kan bertahan. Nah memukul nak orang, ya lah. Nah itu sabar sidin lah. Nah itu guru. Beliuran sidin mulai jadi. Nah kita itu mengingat guru kita. Nah jadi itu mengatulahani juga. Lakas katulahan. Makanya bila guru kada ridho kada kawa itu kada sampai anak jadi wali kira kawa. Yalah gurunya kada meridhoi. Yalah. Nah itulah walaupun tadi harus belepor lawan guru. Jadi artinya jangan mang itu bahari bakas guru. Nah itu salah lah. Itu salah sambet. Jadi jangan bakas guru tuh kan ada bebakasannya. Nah kalau bebuan pejabat bisa aja tak bakas anu ya, bakas pembakal. Nah, bakas camat, bakas DPR, bakas saja barang tak. Nah ini kalau guru jangan disambat bakas guru tatap guru. Nah, kemana aja tak tatap guru. Makanya Sayyidina Umar walaupun jersidin sabigi huruf tetap yang namanya guru. Kalau orang nambah belajar tadi.
Jadi dimuliakan. Ini kada tahu bener penyebabnya tadi. Jadi kita tuh tobat pertama kepada Allah dulu, tobat dengan tobat nasuha nang sia-sia nang bahari. Supaya apa? Supaya kita itu menghadap zikir tadi. Nah itu ba'dab marnya. Yang kedua mandi, disuruh mandi. Kita anak berzikir nih, ini nang beristilah, makanya zikirnya zikir derajat tadi. Kalau zikir hasanat itu imbah baca. Nah silakan namanya. Kada memikir adab ini, nah betul kada langsung mbah baca. Nah itu zikir hasanat merenya. Ada zikir derajat nih, mbah adab tadi bang. Yang kedua adabnya sebelum kita berzikir mandi atau mengambil air sembahyang. Nah, jadi maksudnya mandi atau berwudu. Mun kada mandi, amun mandi pasti berwudu. Amun berwudu kada tentu mandi. Nah itu kaidah ngarannya. Nah, jadi kalau kadang orang kada paham dengan kaidah, apa kaidah itu aja. Nah, kaidah itu artinya lazim sudah. Beda sama cara bahasa kita lah. Orang buang air besar pasti bakami. Orang nang bakami belum tentu buang air besar. Nah, jadi cara bahasa orang itu, nah bila orang kawin pasti nikah. Nah, orang nikah belum tentu inya bakawinan. Tinto ah. Nah jadi ibarat contohnya itulah. Nah jadi untuk yang kedua adalah mandi atau mengambil air sembahyang. Itu adabnya. Nah, jadi pertama tadi kita istighfar tobat kepada Allah. Nah, yang kedua mandi di sidinnya. Yang ketiga diam dan tetap supaya menghasilkan sidik. Yakni supaya benar lidahnya dengan hatinya. Seperti bahwa diistigalkannya hatinya dahulu daripada menyebut la ilaha illallah dengan lapas Allah dengan pikir dua, tiada dengan lidah, hingga tiadalah tinggal segala khatarnya yang lain daripada Allah subhanahu wa ta'ala itu, melainkan hadir di dalam hatinya itu Allah juga. Maka tatkala itu bersama-sama lidahnya dengan hatinya menyebut la ilaha illallah. Nah, di situ maksudnya ketika inya nang ketiga ini diam. Berdiam itu hati sudah memandang. Nah, supaya apa? Supaya bujur-bujur lidahnya lawan hatinya itu menyebut dengan la ilaha illallah atau menyebut dengan Allah. Itu namanya zikir. Jadi sebelumnya itu asa ada sudah di dalam hatinya. Orang nah hendak berzikir ya nang berdiam. Karena isidin sebelum berzikir tadi berdiam dahulu satu mat nih. Cakap bahasa orang nang ini apa? Mengheningkan cipta aja. Nah, jadi mengheningkan cipta dimulai. Ranai lagi. Nah, tuh. Jadi kalau orang nak berzikir tadi ranai. Cuman yang dimaksud ranai ini, nang beranai ini apa? Nah, menghasilkan lidahnya lawan hatinya. Ini pacangan mau ucapkan lidahnya. Hatinya itu menunggu sudah. Menunggu dengan kalimah la ilaha illallah atau Allah. Di dalam pikirannya itu ada lagi yang lain. Tinggal khatar hatinya itu nang lain tidak ada melainkan Allah hadir di dalam hatinya atau Allah nang hadir. Nah itulah kekuatan apa tadi? Diam. Jadi diam itu menghadirkan hati kita supaya ingat kepada Allah. Nah itu menyebutnya. Nah jadi orang yang hendak berzikir itu disuruh tobat dulu. Imbah tuntung tobat makanya mandi. Nah, atau mengambil air sembahyang. Mun kada enak mandi baudu barang.
Nah imbah tuntung bodoh berdiam sidin. Berdiam. Nah diamnya sidin ini kada mikirkan pacar lah. Nah ini anak mikirkan pacar kalau datang juga hanya berzikir nih kada kah. Nah itu lain ngiranya kada pas. Jadi zikir. Jadi ulun apa membangun zikir udah di majelis Ibnu Umar. Nah, kalau anak empat memang bajunya baju putih lah, setengah bulan sekali. Ini setengah bulan setelah Isya. Jadi setelah Isya langsung dimulai. Jadi habisnya setengah 10 wet sudah belikan. Ada lawas, yalah. Jadi setengah 10 bajunya baju putih, zikir, zikirnya berapa kulihan lah. Jadi dikumpulkan menjadi zikir 70.000 dengan penebus diri masing-masing. Jadi zikirnya 70.000. Malamnya malam Minggu, malam Ahad tadi. Nah, malam Ahad ini kan Senin lah, malam Ahad tadi sudah 2 kali udah. Nah, jadi kayaknya setengah bulan pulang hitung habian kan setengah bulan. Jadi malam Ahad kainanya. Nah, jadi malam Ahad kainanya bila setengah bulan sekali. Setengah bulan sekali. Nah, jadi andaknya di pondok Ibnu Umar majelis. Itu zikir nang supaya mendapatkan nang 70.000 penebus diri masing-masing. Zikirnya la ilaha illallah. Nah jadi orang yang senantiasa zikir kepada Allah tadi orangnya disuruh berdiam dan diamnya tadi supaya menghadirkan menghadirkan di dalam hatinya itu Allah juga, maka tatkala itu bersama-sama lidahnya dengan hatinya menyebut la ilaha illallah. Cara bahasa orang tuh siap siap mentampor aja lagi nih. Nah bilanya berbunyi la ilaha illallah hati udah main akan ingat kepada Allah. Jadi itulah justru berdiam tadi. Disuruh kita berdiam. Nah, kemudian yang keempat, kayaknya pulang sambungannya. Nah, mudah-mudahan dipanjangkan Allah umur, sehat walafiat, dimurahkan rezeki yang banyak, kabul hajat kita berataan, baik hajat dunia ataupun hajat akhirah. Amin ya rabbal alamin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una, zidna ilman nafi'a, amalan shalihan, rizqan halalan wasi'an bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.